I ovaj kamen zemlje Srbije, što preteć suncu dere kroz oblak, sumornog čela mračnim borama, o vekovečnosti priča dalekoj, pokazujući nemom mimikom obraza svoga brazde duboke. Vekova tamnih to su tragovi, te crne bore mračne pećine, a kamen ovaj ko piramida, što se iz praha diže u nebo, kostiju kršnih to je gomila, što su u borbi protiv dušmana dedovi tvoji voljno slagali, lepeći krvlju srca rođenog, mišica svojih kosti slomljene, da unucima spreme busiju, oklenće nekad smelo, preziruć dušmana, čekat čete grabljive. I samo dotle, do tog kamena, do tog bedema, nogom ćeš stupit možda poganom. Drzneš li dalje, čućeš gromove kako tišinu zemlje slobodne sa grmljavinom strašnom kidaju. Razumećeš ih srcem strašljivim, što ti sa smelim glasom govore, pa ćeš o stenja tvrdom kamenju brijane glave teme ćelavo u zanosnome strahu lupati. Ali jedan izraz, jednu misao, čućeš u borbe strašnoj lomnjavi. Otadžbina je ovo Srbina.